Well inneo, tá muide go le labhart faoi an teolaí Éireannach cáiliúil is fearr lum. Agus tá biscoil scríobh faoin gan sár lumsa, is féidir leatsa scríobh faoin gan is sár leatsa. Wel tá ná smaoine bhfuil éon eolaí cáiliúil Éireannach. Well tá Francis Beaufort nach bhfuil, agus freisin tá an fearr seo. Seán Pilib Ó hUallacháin. Chultúb caiintí réibh a bheirsing. Well, ba Seán Pilib Ó hUallacháin a tháinig níos leis an chéad fámhuireán. Rus a gé sin an chéad fámhuireán. Agus is faoi sin tá muid go le scríobh inneo. Nis nuair tá tú scríobh písa faoi eolaí nó aon rud aonar mar sin, tá cúpla rud go féidir leat a bhreacair síos ar dús. An nús a ainm, dáta brethe, sais éidechas bhéige, a óige, cén rud a tháinig sé níos leis agus éon obair eile. Ceart go leor. Nis, rinne mi se rins taide Seán Pilib Ó hUallacháin sola das am scríobhann se agus bairt sa rins taide an freisin hebi cén eolaí tá go le scríobh faoi. Agus for mi se amach gur rugadh Seán Pilib Ó hUallacháin ag tibh chuí tá Philip litrí ag freisin a sé difriúil féidir ó chuí litín tusa más Philip sanim lit Ó hUallacháin. Agus rugadh i gunda an chláir. I gunda an chláir, Seymour, gunda an chláir, sa bhliain, 8 cearacha híon, tá má fad ó hin. Agus rugadh ar an cearú lá fihead go bhí feabhra. Rugadh le scanara, ach chuair sé ag a Scoil, nó déit ar dreastar sé ar Scoil, dreastar sé ar Scoil, agus ba Scoil na mbráidí Christi bhí an, ar Scoil in inis díomán. Nis, tá inis díomán tá sé gunda an chláir freisin. Nis, nuair a dag sé na Scoile, bhí sé gobar mar bhúnteoir. Bhí sé ag obair mar bhúnteoir agus ba múnteoir matematica bhí an. Agus bhí sé gobar ar fud na tíre scoilnaí difriúla ach a limreach bhí sé gobar go chud is mó. I limreach solar bhog sé go Merica. Solar bhog sé go Merica. Nis, nuair a bhog sé go Merica, níor sé gobar mar bhúnteoir, bhí sé gobar mar innealtóir. Mar dúirt ben ar bá múnteoir matematica bhí an. An sin nuair a bhog sé go Merica, d'oibrigh sé mar innealtóir. Agus ba a dairg, nó ba a chum, nó ba a rinne an chéad fámhuireán riamh. Dear mi sé dairg sé an chéad fámhuireán agus ba eolaí fearr cháiliúil bhí an. Is eolaí fearr cháiliúil é. Mar tá cáil fós ar nach bhfuil, is eolaí fearr cháiliúil é. Nis, tá súlam go ndeire go mailíb agus sibse is scríobh faoi mhórneolaí cáiliúil Éireannach hain.